Kalulevu na kalunganga na kalundi ng dondonga. Jisu Kristo nanda daw tataron tayo ni kuwa. Kinto bakir talaga na lewi lo malay nang ilusto kun kina kalulevu na utam. Kuwa tiwat kanda kana tumberi kanda be Jisu enam takan. Kita bagan na lumuti ni kalun ni taltar. Tumberi tiwi kanda enam takan dinay. Pe kinto bakir talaga na lubini kalu singai sudubu kara samai namai tuman tiwat kian dan ila kola kongo kina nibu sabo rauta kana non takali gobi na ta tiuna lomni kalu en go ni vat ni bingara biongo rawani vetumberi weekenda kamera tareda kin non dobio kani vat kina kalu en non do warre koiti non de vaka debe kimni telanga na lubi bono ni bi samati maikina no be bono tani me non to batre be vaklunga technical en bono no bos endra be wasi tikina en mataka saka bersangani endra be wasi en matani kuwa botni wasi me lolo nulunda ninda boga be bidaka be kuwa nan mataka kimni saka na nema mikalon dalolo na kalon dinan dondonga na layon ne gusuchuta na kalau sa kiwate el matasen di dai kim labatin bo bina be kimni turang undo tal singbu kimami andram bulutal gin en bin nakapakalev na nomuni lolo na lolo masabu na lolo mando besin lev kima na lolo mando be televi na lolo mando be wit na lolo mando nakapakalev turangan na tutuba garagrawa nomuni singatambu nonra samai lagu turuma sakramente tam oir na lubemuni bagaru tegi talanga kina nomuni matin kalau ello sige tege bunili laku lakongo ve bolam ni bula ve ndre so ina batrana kalau mekim na lagu turuma bat samas ve kemni na kalau ni tiubat kir ka ko ni beauty en dot turanga ni toko non rumbulan ko tondi tanon rumbulan ko mbauti ki mera raiti go be kemu be taw na kana betul ni bingara bi ngo be kemu ni turanga sabola kana ni le sumai ki tor kam ki boga tor turanga ki sileni membulan ni mingauna ni mami be ka kedanga be kemu manilewa ni utak tani kuwa mbor be kemu ni nombulum ni lumuti rena kloni tokono nambulan ni lumuti ko ani trana wani men na klo kamna kunena nomuni bosa nori bobo eten lumai kima di sabeli utaki na bole lumi serongo deni mas mutani kuwa di utaki ma ta kongo tondi tani membul ni bio kani vat kima ni memi duba mas sene bundo talle ada ne buguni ada ni bulu ne ada ni gaga ne ada Jisu Kristo ndondo na hima sana sudah tiun untuk bulan itu tahu depan lenduan liu teken tiun untuk besi na kani sa mbul binatal na turang kinamaraman na sing binaka di kuwa pamputan ni tamaruta kana lolo manikalon na nabi marrui en total na ite ni madawu antaka binata kana Uli kento sare di tumai membalet na yala rombele ni voli batekila kanta vanganti ke batu kine sona vakasama lebu me se machi batekeli kena yala lo kede ni tala no ni vuli tigo ni voli batekeli na biblically minitics yana kena sangai me bakilai kelimai nai nimbal dina tito baina bose ni kalwe katulu na nakilelew kento tena nalalawalew kento reida ena bukin kena bulida na boli batekila mendarani kila ni kalongo elako batekiken tiku batekiken he's a personal god mendarani udhi koe kamendana matataki koe kavantin koe na buru koe godonga tikina tutoka o vivan rum chumekina na vida na matak Atay choni wasi ruoti kina rusang bukaba. Dorme wili katal so na tikina bewekan.
samindua, sami wasindua. Kongo kaya o Kongo mendangai tundi ela rumamu do na kando rongo tamani pakatibu. Kaya baka nga sa tubig ke mundo na kando rongo tamani pakatibu. Do sa tunga buwan albiana buatal nga natama. Tini bola tamu ko baka dita ndo na baka nananu dina. Ninda baka nananu na bosa sabulai the written word. Na written word ay na ya do me living word. Merto na may bula na leto lubakalo. E na lomanda ka merto turang ni londong. Gona suitu ni buli kento arede tiko mai. Ikoto sana teure na be wasi ni bola. Chiko na taunta ko ni be wasi ni bola ngo. So chiko liu so chiko muri ndara reda. Ni orto na lewe ni skeleton korto sana mai badurumi tiko Iko na tarain do na bosa bimbi chuna boli patikila. Sa iko na yalo ni prophesy. Wasi chinga bitu sa me tuko kina na skeleton. Yara tapo na po nagaling basig may kina na wasi chinga diyo na ulutang ako nito ni ko na yali prophesy. To na rede wasi chinga 5 so na kato mo din loma. Wasi chinga 1, chinga bitu, chinga 1. May na wasi chinga 5 kina chinga bolo yan na kena tauti ko na mati dai bitu. Yan na wasi chinga diyo sa ngay basig chumkina na ulutang ako na nito to na mataka nito. Cheko na yalo ni prophesy. Going to na bosa labeta ki tolu na yalo prophesy se ko chiko ni voltam ka nonda bida tik nonda ulutanga ni kuwa may baka rita chuna bul matagla na yalo prophesy ni wotiti ko na context le una na me bawro sa papiloni era wasi chinka walu basika chiko na mate dai vitu mana wasi chinka ono chinka vitu ke chinka walu Tata manda na yalo prophesy Dore tuku-tuku e pinakata menda kila. Kito sa narede na mataka ni signi kuwa. Kito sa pulita chiku may pakaliw na arton leto la kalau pakilaso Tau sa dati utaran ni bita na mataka ko na arton na kalau dina. To bin karabi. Bekianta na lewi puru-pura na uso chiningono. Ito na yala lo liver to pakarita ati na palipata kila. To be suritit. Ena we ucho chini bola. To vama suti. To besureti weekend na buku ni ngauna nimbula kena dawa nimbula enta saya to beti kuna le pura na ngauna niku pati kala sukaro tikina ndo kena ba kena tikina tingka ba sakane alo tambu ke ko talang na wetina la ko mai me la ko mai ko sa ve mai ngunu wala nga na woi nimbula tikina tingka ba sakalo ngata ko sa sabana no na isulu ni nakania bakitaw ke nakanimbula kana dur ke na mata ni koro ke na loma ni koro. Blessed are they that do his commandments, that they may have the right to the tree of life and enter into the city through the gates into the city. Orto may bisurit. May kanya bakitaw ke nakanimbula, may ngunuwala nga na ni bula. Dur ke na mata ni koro. Kila ke bakakinto kila. Gona ite uni talan mo sarang iti ko na wasi na bate na wasi ndu ke ro ke tu non sa ta tundo na cherupi na mata ni koro kina non isele wau tarovi yata me kivi na wini bula tarovi ro na koni bula tarovi ro me ruka kuni durlis talitin yerto sa me bisure titi ko na le tolu bakalo nakatarovi yata me kivi sa rawi kenda na kawi yata Medan na kania tali, medan na unuwa wali tali wa bula. Kanda na duru kina mata ni koro, kina loma ni koro. Rawada we chisu me sulia wali tali na wa bula. Enda taru na sibada. Rawada wa me nonda tali na kau ni bula. Meda tali na wa bula. Rawada medan na duru lis tali itin. Kina loma ni koro. Tu na redi ke tu na bien karabide der ne chisu. Kina matai ko. Asabang reda na kalu nakakita nga sambuli ko karaida sa kavi nakasar. Kena kavi kena mataka sa keni kaonis. Reda na ko sa kavi nakasar. Gora kaono ni singa. Matai sabi nak.
karua savinaka, katolu savinaka, kava savinaka, kalima savinaka. Yan ay kaoni siya, pagkatagisar kinamuso ko. Sa kavinaka sara. It was very good. Perfectly perfect, completely complete. Nakadakava nakalo. Talare talento talangona. Chon chingadio tulsa nga bulu. Posa batanga kambasi kaya na kaono ni siya nga sabi nakasara. Ni sangay ngunubo at sinaway wiwi ko chisu sakaya. Sauti. It is finished. Asabaka duwana uluna kasulia yani na yalon. Na posa nga ka todo chisu batangango may na warate uno wasitur. Posa tra wasentua. Asabi nakasara. It is finished. It is completed. Sa dakauti. Nakame dakavango chisu. And the land may calibare perfectly perfect, completely complete. Na nona may be bully talibaka rovekera. Rongo taliki na vosa batanga. And a kaono ni singa. Sa may bully ocho yata makivi. Sabi nakasar. It is finished. Sa dakauti. Kini kato lubuno rongo kinongo. And a poli batakila. Wasi chinkaon chikine chinkavit. Dona redongo. Gone kavitu ni mateda. Kavitu na English so para kana bilo ni dundu nakalo. Do sakilatiko ni tawo chinga na mateda chini mechpita na da beada berishir. Ersa sirik merla ko kena. Iko sana tawo china mateda ibitu ona da na event tara. Sala lesu mayo chisu bakaro. Ya ni sana sobara kina kavitu ni bilo ni mateda na next event lewu ngana poli batekla sana lesu bakaro mo chisu. Yendot ni seber lesu mo chisu. Rongo na kaya na kina English mo. E na kavitu na English sa sobra no nambilo na mada. Sa rongo ito nang tomule may na pani luto may loma lang may tiktu asa kaya sa dakot. Arin. Kaya nga ito ko na may nibate ko. It is finished. Sabi nakasara. It is completed. O kaya nga may tabuta na po sa nandalan may kalibari. Sa dakot. It is finished. Ano po libate kila. O ko sa lechi ko may loma lang, nangon na uukina na sobra kina na kabitu ni matita, misali sumo chisu. O de po sa may paliluto ko. Rongo ito ng domo liw. Kinto na rin na pulipata kila, ng domo liw ya. E baka na pandungo ni Wai, baka na tangi ni layoni ng rongo domon, baka na domo ni Wai e bunga. Yan ang domo may chisu ya na bata kila. Rito ko, chiko may napaliluto may loma lang yun. Sa rongo ng domo liw, may napaliluto may loma lang yun, may natikti ya, asa kaya. Sa takot. It is done. Kaya po sa baba lang ibang taki. Sa takot. Tolo lebing karabili liyo pwede kabot Jisu. May nibatewu, nan rumbulo siya tami kibi. Sabi nakasar. And adela na may kalibari. It is completed. Sabi nakasar. Ni wochi na kabito ni mate dami sa lesu baka romo Jisu. Jisu sa lakamay. Sa kakwa. It is done. Sa takot. Sa warota ka to natiki na minumdo may lomalagi. Sa alak may go mo may coach ke mo to. Kila tali tutok na baka nananungo. Nito to na rin. Sa ruta may besuret siguro to na leto lubakalo. E ne boli bata kila. Wasi rusul karua. Bala tanataka karto takaba may. E nangon ni bembuli mani bati kubu. E nangon ni bembuli bakarua. E nadala na may kalibari. Bakakina. Nangon na sa nalesu bakarume kino Jisu. E rongo tiku nga naposa bata sa dakawat. Sa totoka, sa uosibi na bengkarai da kabo Jisu ya na bukunda na tamata. Beva kumbulai lewu, na beso tabi lewu sa dakawa, na wani turanga Jisu ya na nondambuli. Inda na wabulida na bosa baka ipiriu, kina bosa baka kiriki baka taiki, ni tutu bata vinanga, ni paling ni bosa kita kaiju. Boli pategu, it was very good. It is finished. Kimbala, it was very good. Evatakila na kaya dakawa nakalo. It was very good na kaya dakawa nakalo. Ninge me rongo tingo, it is finished. Sawo te na choni was chingadio. Sabi kachuko Jisu, sabi na kana kaudakawa ko. Na vengkarai udakawa ko kalibare. It is finished. Sa taudoko, sabi busibi, sabi na. Baka talanga kinango. Nona talay mo Jisu ebitu na nona englo si me sobra kana mate da ebitu. Yana nona judgment nakalo. Na nona vedun ruvi edakawa, i vuru baka kene ve papiloni.
Kakoya, nanugulewa sa vakatudungo sa todo sa eliminate kina meda sa vakawachiva vinaka sa vakarutaki oira na lalako ilomalangi sa na vakarusa oira na rusa sa vakawachi. It is done. Kila tali na vakana nanugu ena bugni tikina ya sa ndondo na vosonikalo me la veta take na bimbi ni norto sa vesure chene voli vategila balta mane voli vategu vera la chivo me ava mengo na ucho chini vola ni voltambu sa raverto merto na vesure chimbalat sa todo ko sa usibi na venga raverto da kava vekenda na kautamat. Praise the Lord chiva. Edo ngona yala lo rambo ilio. Ninge me kai chungo sa ta ko chine voli vategila ya sa rongo chimane vatebu rongo na bebe la chivo na venga ravi ke da kava chico ortona le tolu bakalo. Ke gona buna ka kina choni wasa chika biti kene ba ke lima. Au sava roko te ke munia burubura. Ni so vaka o tia na zaka ko ni asulie me vi au me okita. I ngota mangu ni vaka roko te ke au mendaru tiko bata. Ena vaka roko sa tubi au ni daru atiko bata ni se senga ni se taka ko burubura. Chisu sa claim taka sa tusana ko chisu ke turanga pasuka talibio na tutu vakalo na mbula vakalo na rokobi ke na doka indoro wasia wata tun sember ni bule buru balatra da na kondisi na kawana kino chisungo baleta usa me vaka roko te ke murubura ni usa vaka otia na zaka ko ni a sulia mavia o mo kita ni ona ke ka kino chisu sa zaka it is finished and dala na mai kalibari sa me vaka otia kino ko na zaka ka sulia mavia ko tamana ana buna dorongoda ana buna sa tora lesu tale kino chisu na tutu vakalo na uku vakalo ko anona tunga mai ni sember ni mbuli ko buru redongo na ipakarau ni lotu kina sokolo melo malangi sa mai se mati tu na vakanana no kento sanga redo tiko balata na bugu ni venga rab sa takabo cho chisu sa vakale sivi ko na tutu ni tutu vakalo kina mbula vakalo redana ka era respontigo kino irna lelo malangi era kena kambul melo malai kongo talga tutur menon ta respono kenta chige guru awanga reida ia ka orangot na domani angilo shele bunga o er sabak bulbuli tretik tu baturanga kerto na kambula keir nangashi e kenre wili omba bakatino ndol ka bunga tali na undol na ta bertu sana ka chikuna lewi lo malang kar sherta ka kara meketa er sakaya nan domoliu sayangan na lami ka vakmatei me solibua na koko kena yau kena buku kena ganga kena bindong dokai kena roko kena vakuduna tetap sayangan na lami bati me solibi ko na koko me solibi ko na bindong dokai kena roko kena vakuduna na masu ne chisu na chonu wase chigebi sa tungan turanga au sa roko te ke muni buru ni sa mai vakotia na zaka ko ni atale yo make go er sa serta ka chikuna lewi loma langi na ndomon lewu sayangan na lami me vakamatei ka musot sayangan na lami ka vakamatei me solibu na koko kene yau na kabatanga ka nganga ni masu ni chisu tamagu sulia talebe na roko baleto sa me vakotia na zaka ko ni tale me yamikina eno na lili me kalibari ka kino chisu it is finished sa zaka vinaka sa todo ko na vengaravi o zakawe na buku ni kautamata sa dudun mi vali shu talebe na tokai kene varoro kila vinakata mi ukai ni Recording in progress. vinakata mi ukai vikento na luvini kalo ni kuwa dore tugu bebe ni ko masuti chisu chiko mkumbo kila ti ni kwa sakaluchi sa senga ni kwa na chisu na mesaya kenda na numa ni no na melia tama sengai sa senga ni ke kalo lela yo chisu redo ko na koko na yau na buku na ganga na bendo ko tokai kene vakaro na kakede nga vakalo ersa tusana ka tuna lelo malangi omba vaka omba na undor ka vunga talundu erketa na kambula melo malangi na nonda tusana ki chisu san dua tani kongo me rongo chikunto na vosa na ngoni sebe school siaka ni ka okila endodo no mo vakila pintu sarni kilango no chisu sa chiku meidaki sa tui lewuchu wala bor ni vakila na kar vakila chiku na lelo malangi
Lomala ni rabakila. Jina mantanga ni ratawadal. Yer sakila o kwa na lamingo kwa apa kamati. Sa sing ni lami leilai. Sangai sing ni lami ya lomo kwa sa tui kalau sa nona tu na koko lebu na yau lebu na buku lebu na ganga lebu. Na vento konta kai na bakalu sa nona kede. Kila ngo ento na yala le varta chuwe kede to na itu tu na matakani ko. Ya ka rongoda patikla lima chinga tulu. Ya ka rongoda kambula kede me lo malangi. Ke vura kena ruku vura kena wasawasa kena kake dengan satu kena nirsaka me ia wasa tiko na tiko pakaturanga ke kuana kuetalenga na lami na baka binaka kena baka roko kena uku kena kuku kasegeni mo kila indora ka binaka tameuka kena saka chuko onta sambul chuko na new normal kila binaka tameuka ke baka inte sekutu tiko mai ne baka rauni nonta lotu ne baka rauni bengkara vinta takava ena tinka walu Dios nga vulkan do na kena yado mena lotu ni kabitu ibichi santona tuva kini lotu baka lolo mete tuki ke baka enta koto tiko mai ne baka rauni lotu enta koto mai na 5 bulan bag saud auri kata la se baka loloma na thabu no punongo na new normal weekend na lotu ni kabitu ni kuwa e baka reita ka tondu nga na ibol ni profisa ko chiko na ibol ni batekila na baka roko sa ne chisu era baka roko kina lewi lo malangi santo don talanga na baka rauni baka roko batea na baka rauni lotu na baka rauni lokomi na baka rauni baka binaka na baka rauni nonda sema we chisu ni kuwa sa chisu nga kena baka tangin ngin deida sa siangin kina ninda baka mamantataka sa siangin ninda baka walena na nonda masuti ko na nonda ibaka mbula beto ko sa siangin lenga ni nonda ibaka mbula ko sa nonda tuilewu sa nonda na turanga lewu sa nonda kalu lewu tu ni ko chisu me lo malangi sa nona tu na baka roko kena huku kena koko ende se chiko na buru ni bala da e lewu na ka enda durichi raro kina ye menda kila chisu sa chiko na bono baka huku ena huku lewu ena langi lewu ena yau lewu ko kai kina na nonda baka roni bola na baka roni nonda sokalo edo donu menda tusana kana lewu ni ngoni turango chisu enda wilika kabulita chiko ene boli batekla ya reda na baka roko sa ni chisu ya ko choni ka waraida na beka ngo ya ka waragoda awadhu so mki avana na ngilo sa batekla me na kango be baka roko sa ki kavyo ko raida mo kakua nindaru sa itala vati ke talanga na beka muna profita ke talanga sa tour na bolongo mo baka roko wana kar areda baka roko wana kalo baka roko be chisu na nonta baka roko mesa da baka tambakin dua buana kalo areda go e ko aredi ko ka wambal sarang kamendo e dimba asa tambakia una lingani matau ka kawia ka koni rere ko ya ko saliusar ko ena muri sata o ko volana volni vatakila ni redi chisu ena non sa chiku me lo malangi e mati reda kachu ke na vola tambu wambal sarkia van me baka endu edim isingi baka endu edimba saranga ochun turungo na bosa babi che banga tai chuke singi mbale tito mundina ni bosa baka ke mbala ko bibi amatenga isianga ningone revi ko ekino chuni ngan best friend ne chisu no na melia tamata no na revi chisu telengo na best friend ko sakalo ni kalau tui turanga tu melo malang e mate saranga ko e dimba saranga ocho igra rida ngai don totale me na lingai ko na best friend no ko na tui ko na turanga ko sa no na tu na koko asangai tamba ke na lingana i matau ka kaiwiau ka kunirer ko yau ko sa liusara ko ena muri sara talaga are kinin balambala ubina kata miu ka singen me karoro me ndabak mamma tataka me sa baka wale na ibaka rauni nonda lutu nonda sokalo kena bosi na daga ni bisureti kena biba unge ti weekend sa daga chingo chisu me taka kuni toro baka mama
Kila na kaya do be mesotoma. Tuka kuni da kawaya. Nada be do mesotoma. Sala ko merto na ingiloshi. Sa kabe choi be lochi. Le kabe rebe kamu. Kira kedra mulin matuba le kerbe ambula. Mersandro. Mersan biu. Bongni ko na varu seso toma ke koma. Iku ndokila na kaya kina be choi be loti. You must be joking. Aku bi wali chuko be gorloti. Merabada ni rusa na koro lebu go, na koro butu nyongo, na koro lebu ke na marongo. Merabada. Tora revi ke na itukutuk ni bata kila signi kani be wali. Signi kame da toro bak mama. Ke sa mate matanga ochoni, ni ngona revi chisuki na may loma langi. Kila bina kata meu kain donaga. Kaya sa sengani be rongota na be surete na takabati ko. Tora le tol bakalo le bata kila. Enda sanang biu men na baka mai me baka na kaya do me sotoma ke koma. Enda re na baroko na chisu. Ia ka adua ki awana me baka roko be koya. Asa kabio ku ko raida mo kakua. O yau no mi tokani kan do bir na be kamu er sa tor ti kuna tuku ke chisu dorongoda. Na baka roko be baka be chisu. Be kenta chike burbura. Baka roko buana kalo ya baka roko be chisu. Na tuku ke chisu sai koya na ya lo ni profesa. Praise the Lord. Na ituku ke chisu ko menta baka roko tagi ko kina sai ko na yalo ni profesa. Pata kila wase chinka diwa na tikina itini. Wase chinka walu, chinka vitu kena wase chinka ono na judgment e yado ve papiloni. Ke irna lewe buruburu. Wase chinka diwa sanki pata kila mikina na baka roko menta takabo ve chisu ni kuwa. Menta toro matu na tuku ke chisu. Merau kini ninta baka roko be chisu. Senda baka roro buana kalo, kuasa chisu ngo sa kalo, tuini tuisu melo malai. Sakika ni voltamu. E duanga na ngon sala endana baka roko tagi chisu kina baka indina. Me todo kono baka roko. Sai ko enonda na toro matu na tuku ke chisu. E na tuku ke chisu na yalo ni profesa. Ke mabla ke baka shinkila na yalo profesa i. Dona lako bebe, dona baka vetalia, dona baka mamanta takini lotu. Dona baka mamanda takini varoro kwenta na takabati. Na yalo ni profesa sabe batako na yalo ni profesa ito nduanga na varau tagi kenda menda varau taka na mbula ni baka roko indina menda na baka dorbe chisu na ucho chini ngono. Apa bina kana mataka ni singni kuwa ni rawa ni tome wasi ni tuku membaleta na yali profesa. Right. Dona red na yali profesa na tuku ke chisu. Pata kila chinga dio chini na yali profesa shoko ni tuku ke chisu. Yena tama na tuku ke chisu. Na tuku ke chisu na yalo ni profesa. Na yali profesa inga maisha mata kete na venga ravi da kawo chisu. To sareda na kene te wuni ne to bulle matanga niko. Ngone be mbuli kino chisu mani vate kebu sabi nakasar. Na ngona mai mate kino chisu mai kalivari sabi nakasara sa todo ko sa uosibi nona chon chinka dio tikine tol sawu. Ni woti na mate dai vitu nanda hui me lesu waka romo chisu rongo tal nantomo na mai loma langi kakwe sauti it is done sa dhakauti. Uosibi tal le venga rabi dhakauti chisu. To sangareda na itukutu ke chisu mai na baka tegebu me ata ni boli patekila. Sangai mai baka taudo ko taka na itukutu ke chisu sai ko na yalo ni profesa. Na itukutu ke chisu na yalo ni profesa. Ela beti chisu mai ni baka tegebu vela chimakawa vela chivo me ata mengo na boli patekila. Kena venga rabi uoshi be takabo ko na buku ni nonda bakambula. Do sangareda kena bimbi ni boli patekila. Na yalo ni profesai na tuku ne chisu chuna profesai me la veta dake na mbula ne chisu vakalo ke na mbula ni venga rabi ne chisu na buku ni nonda vakambula ina kautama. Praise the Lord. Redongo na
Yal prof sai sa leveti chisu da ke ni kwa sa shek ni kalule lai. Ngona enta lotu chuku kinongo kenda sambula chuku na century ngo. Ngona ni new normal ibichi. Gona nondan paranormal se mega normal oken. Na lotu bakaristo kenda baru tagi chuku lo malai. Sangai ubu nanda wini kavitu nengi losi. Sa umuri sona boson domo leo mai lo malangi sakaya. Na maten tu ke buru-buru ngo sanga yado mena nonda turang ane ko na Kristo ene lewako ko ka sengnimu. Sa lewa bakatui. Gona kavitu nengi losi. Na kavitu ni ndabui. Na kavitu ni mateda. Sa rongo talanga nan domo lo malai. Sa dhaka uchi. Go talanga na kavitu ni ndabui. Rongo talanga nan domo leo mai lo malai mai na bali lotu. Na maten tu ke buru-buru ngo mesaya do menona. Ani ko na Kristo ene lewa. He will reign. Chisu sa tui lewu, turanga lewu, mai lo malangi ni kua. Ke, to reda mata na ken nona rei rai, na taniala kena vata kila. Na rei rai, ni kalau, endo varitaka, na iwakarau ni vengkarabi, ena vakado. O sabi vartakarau ni ko. Nengona bea sireki na isireli na kalau, arai rebi mosese ena mbukawang. Nengona baru sileki na nona ibuna utambu, nakalo arere me ko na ulni bonua ena yame ni buka wanga ningona boro te utaka kina bakande takina lotu ba Kristo na bela chibo na taka waserua arere me na kelongo me bakana yame ni buka wanga nina baka dorna be baka sabsabata gilevu nakalo era buru-burungo nimber ni daletiko tau mundo me lo malangi o koe ena rei mai me bakana mbuka wanga. O koe saranga na mbuka wanga mai el merna vakotiki na nai valvalada setani. Vaka mai vakoti vakando mati kembuli. Ena rei tale mai nakalongo vaka mbuka wanga. Ko ni koe nakalau kaukoa. Kalau mbuka wanga. Tuna rei na singni koa. Nimber ni midakawa chisu na vesi reki tawa mundu. Si reki lewu mai na buru-buru ni valvalada ngo. O koe sa rei chukana wali vatakila. Kene rei ngo. Sandu e pakana kena malio na tutuni dene vito e vatai ko na lubini tamata. Sa vakai sulu sa hatu sar kia wana ka pau na loma sirena ne bau kola. Sa bulu-bulu na uluna kan rau kenan rau ni uluna sa vakana butika ni sipi me vakana bulu-bulu ni udo bulu-bulu. Ka vaka roda ka vaka na yame ni mbuka na matana. Iana e wana sa vakana parasa makuliliwa me vakani sa vakariringi na kuro. Kasabakana dungu ni waya bunga nando mon. Rere ke chisu na batakila. Namatana saya mem tu nimbuka wanga. Nando mon sabakana domu ni waya bunga. Kinevana. Kimbala na rere ni taliwa tu me bakana parasa sabaka riringe na kuro. Dore da nindo tabu na koko me. Me sa wanga tu mai. E vai tu na rere ni angoi chisu na boli batakila. Kaya mundo sa reden me tahu na koko me sa won damu tu me sa wanga tu ya baba matala taka chiko na rere ke chisu na bana kena tolona meliado sari mata na sabaka tu na yame minimbuka ene boli batakila sarote me mate ochoni ngona wasiendua ni wochi na rere ngo ochoni mbale saranga idhimba mate ta songo no idhimba Tuna rei na rei ke chisu na boli tania. Au kai tadaki ka pakareda indo na tamat sa pakai sulu na lineni, sulu ni neni. Ia na tolona sa vode na kolandina ni ufais. Rongoda. Ayangona sa bakana da pereli ke na matana sa rai bakana liba. Na matana roro sa bakana dina dau re rua. E na lingana ke na wan sa bakana parasa mokuliliva. Ke na rorongon indomo na sa bakana ndomo ni lewu. Wala kani wording vata keda nga to sa gewili ko chimena vata kila ko chingona taniala na wase chini tiki neon rere ke chisu na tania matana liva dina dau unre na yangone bakana pereli
Nandomo ne bakana ndomo ni waye bunga. Na ebana sa taliwa me bakana parasa makuliliw. Sa bakana na kukume sa tabuni tun sa wanga tu. Ana re ke chisu ena tania. Ke tu sana ridongo. O sa kai oji. Ni baka rauda kawa o chisu na kalau endo na daka ni venga rawile. O kwa na re me bakana buka wa. Yani ochi na walu. O kwa re bakana buka wa kani puro daka endo na venga rawi bimbi. Na venga rawi liu. Tu sana rida manda endo na kene paritaki. Maina politania. Ni re bakana buka wanga. O chisu sta puro daka endo na beshi rekiliu. Endo na vivi baka mbula iliu. Sa reida ka au sakune elewana tamata sa sereki tu karto salako voli ena loma ni buka wanga ka senga ni adobirto ka senga na dha adobirto ena keni rera ni keni kaba sabaka na lube ni kalo patakila wasendu lube ni tamata kongo lube ni kalo e vakila o nepukenesa ni kongo na rera ni ndo na lube ni kalo keni kaba tarole bunu taron kento kina na leo ni bule mataka ni kuwa ne pone sa redi chisu se botu e wonan robada na mba ki menge melia tamato kona luve ni tamata kona luve ni kalo sa redi chisu meive e dua nanta ni vola tambo e vola vagongo membala na commentary ni wasetol go ni volitania de tu kuno ko ne pognesa na vesinga kede ngai venga rabikino taniela ena nona loma ni ena buvale vagatui ka redirto na tole piriu sa rete one pone sa te urede tu na re ke chisu ve taniela wakaki na virtu na leto le piriu ya san dona tukunialo lewe ni error ne pone sa me reida na keni kawani ko na lubini ko lumbele tana da na re ni lubini ko lungo alo re tu ve taniela kerto na tole piriu na besinga ni norto vengara sa raw me vakindawa na vakasama na yalo ni pokonesa siya ngona re o sando re da makao chikumai veitania la virto na toli priu ia kwana luveni tamatango to sa re da uchi na tania la kena polivata kila ni kwenga na kalombuka wanga bashi ga meke siya ni kama vakalila yendo virto gona re ni kaya na yado ene vakatau chochi ni ngona na lobo mbuka wanga ngo na kalau watanga o koe pamboler tona tolle pirungo na kalau watangango ka rusa ki norto na vembiu va berto na tolle piru na mbuka wanga watanga ka pamboler tona tolle piru na mbuka wanga watangango ka baru shair na sochia era vembiu na lo ana kata ni mbuka wang e pambola e kine tolu e baru shair na vembiu na lo yana kana ya no chochi ni ngonongo na kalau watanga ko re chu kana mbuka wanga ngo enda na talita kana non na re mai wakana buka wanga mena mai kochi kende loma lang ia nai wuku wakalo ena kota mako ya ena vi wakuru sai ve ira sanga tuni wakumbulai serawara ki kwa kila ngona e talano leu talano totoka tona foto reidango ni keni kawa na dhana na kalau mbuka wanga kata ko chova e kana vole piru ki kata langa na vela chi makao ena isia basa mul katolu sabe so mbia kana chisu go verto na tolu ya ena ngone taniel ena ngone bata kila mai vekendo to isia basa mul katolu wili kaman dona tikina toka goendo na tikina kendando poka yang ataka ena nonda prayer chain prayer na siama masu ena isia basa mul katolu tikina roke tolu kane voltambo niko salako ena lomani wai kauna tiko keiko kena loma ni be udhi wai ena sianga ni lubudiko niko salako ena loma ni mbuka wanga ena sianga ni kaniko ena sianga talenga ni katiko na yame ni mbuka wanga. God is a consuming fire. Na wali profesa ya varetaka ni sembere ni na vakrusai huru ngona kaloe na mbuka wanga maibua ni semberi vakrusai yeli setani kertamate valvalda ena nrano mbuka wanga ni okwana kalo mbuka wanga mayeli na kalungo sa rerechi na polipate kila
Wakachuku ng buka wanga na keneriray for the final deliverance of God's people. Nepaka rere ng buka wanga be Moses mele sireki remaikina na nona tamata maichpita. Na ngoni turang chisu sa rere chiku mepaka ng buka wanga na voli tanyal kena patikila na ivola ni yalo ni profsai mepaka na numikenda sa voleka na vesireki taumundu once and for all. Mesireki kenta may na puro pala dango. Menta sa lay baka chikori enam bula taumundu na puno pakai ukuku saya alat tagi beken. Tu sana krito mata na yalo di profsai. Kwe chikongwa na tanyal kena patikila. Okay, sa tu beken ta na bosa sa bakan din ataki. Baka lewu dake na prophesy. Right, alam madika. Sa tu beken ta na bosa sa bakan din ataki. We have the more sure word of prophecy which is proven. Kila na prophesy lewer ndoka right. Mano au sa prophesy chikongo no yuko na tu dake na vending dingi ena bakila ko mai mo sando na no mo portfolio ena matin. Eli urdu baya tu era kaya na prophesy. Ia tu narida na yalo di prophesy seiko endo na baka raw ni tukutuku evolai ena evola tamu membale tichisu. Nona daka nona mbula nona vingarai. Ya na prophesy. Kai chuike asa tuna weekend na wosa sa baka din tayo baka lewu daki na prophesy. So ken mo bala na yalo prophesy siya na prophesy en na bosa evolai bola tuku taka na venga rabi ne chisu kay nambula ne chisu kanibol tamgo iando na daka binaka kaya kando sa baka nananuki kila sabi ang bole kemundo na lewe ni huvale platform kento siya mati kila ando na ka usaka na usapa talaga ko chinemba kemi usanada Dona kana no kubina na kata tu. Mendu na tu ke menando wasiata langa na profs. E singdo don mendu nga. Kaya ko kailangan ni kuluto ni kabitu. Sa tu weekend na boss sabakan din. It's already proven. Sekatali kami dan kay kaya mungkin. Na itutung ko sabakan din ataki sabakan takilai sabakan matatataki menda kila na profsai. Ya roda. Iyan do na dakabinaka. You will be blessed. You will be Kla, on a reward ta ki baka leo ki baka ondo baka nananu ki. Ki bala sa singa wala ni kanto me bulida chiku bango. Kini mambala sa kamo baka nananu kina tungana na posa ni prophesy menomo. Yeni saya to ya, dabana ya to. Me baka na dina sa sera na buno buto kamalo me na kinta may namatak. Kana dhambi may lo mamundo na kalkal boloshi. Nito na tora baka bimbi na yalo ni prophesy na tukutuk ke chisu, kena tukutuk ni vengarabi ne chisu, kena tukutuk ni mbula ne chisu, e kani bola tambu, e na dhambi mailo mamundo na dina. Na isherau ni kalo e na dhambi mailo mamundo. Na kalo bola singa na dhambi mailo mamundo. Na mata ni singa ni yaldo do na dhambi mailo mamundo. Na isherau ni kalo e na dhambi mailo mamundo. Gua sa very particular sarang ike na boli batakila. Kemba pula na yali prophesy bola kami songo na kede na venga rabi kede ne chisu. Kwa kento arreda. Sa vinakasara ena paka tebu na wasentua. Choni chingadio tol sanga bulu. Sa vinakasara sa oti, sa vaka oti, mai kalibari. Kena ngona e ubu kina na kavitu ni ndawu na mateda sa sobarak na mbilo ni mateda. E vitu sa vostal mayan loma lanyo chisu saka it is done. Sa vakawot. Ito na rede ki, ve kenda to kede, en da vaka nananu kena yale prophesy se koni tukutuk ke chisu, kena venga rabi ne chisu, en a dhambi mai ve kenda na shero ni kalo, na kalo bola singa, ya o chisu en a boli batakila na washiru sukarua, en a dhambi mai lo manda na maten singa ni aldondo, no chisu na maten singa ni aldondo, no mana boli malkai. Ia aisi a ono sang uliti kina ndoke tolu, Mondo tuda ke mondo rara mamai ni sayado mai na no mondo rara. E na raida ni na raidi ni sera ni ke mondo na sera wi chova. Gika ni voltambo erna vidi mai na tui ni bebo noa. E na no mo ni sera. Kila wina katamika ni to sana tuda ke to bulida na yale prophesy. Sada don mento bakana vina. To sana sera me bekento o chova. E na dhambi me bekento to na kalko albolo singa ya o chisu. Baleta na dao.
kenda to sa vaka nananu to sa tungana elo manda to na yalo ni profesai sei kwa na tugu ke chisu ena ibola ni vataka. Mataini kornida wasa chingawati kina endo ke tolu. Do bak sangkara baka leu na loloma. To toka do ngandrewa talanga na vika baka yalo to toka. Redongo. Saba kai songo ni kete saranga ni kando don melurai buana kal buan na lutu baka risto. Do baka sangkara na loloma vina kana loloma bata loloma ndambulakin. Do baka sangkara talanga na vika baka yalo. Vika baka yalo ke. Do baka sangkara. Irungo. Maina vika baka yalo. May naloloma ko e viva ang bulay ko kenda rawat kinananda kalungat kabakaliw nga mondo provisay na provisay e may olonga bota kede naloloma bota kina vika baka yalo kede ko chukidak balata na provisay sa may labeta kede ng bulan ne chisu kena venga rabi kede ne chisu ni ko lewe raray chuka naloloma ne chisu may kaliwari kembala na non rabi ka baka yalo e baka chikina talanga siya nga na yalo improvisay, siya ko na tuktuk ke chisu, tehu nga man iboli bateku, may atas nga iboli batekila. Vela chuma kau kena vela chuma. Kuya nabu na kaikina, sabi na kapag sangkara na lom, nabi kapag kaya luwa shibi, geka na tikinan ko, may kur ni loloma kena nabi kapag kaya lo sa chikora, baka lewu nga mundo bulida baka lewu na yalo ni improvisay, siya ko na tuktuk ke chisu. Baleta na daw, iya ko kwa sa improvisay, sa bosa beira tamata meda baka tatakira baka bulidira kame baka dinguir totok se baka da ena mata kani signi kuwa kana mata ni daso le ko wase lima tikina lima oi kemundo kedenga na ngone ni rarama ni ngone na vila me wiki na wiki mdo na shera ichova o burubur sala ko duru mutungo na mbutumbuto na mbutumbuto ni mbula mbutumbuto ni pala da mbutumbuto ni kakedenga da sa mbutumbuto tu kino burubur ni kuwa ia na taba na keni wali ni sana kawaisha sa mbutumbuto mai burubur oiko mo tudake ese intudake na boilu tungo re kama o kenda na vale nikalo o kenda me vila me weekenda na raram kenda me vila me weekenda na shero ichova yana ka yala taki ve ira rabulida ba tambe do na yali provisai sei ko ni tuk ni chisu ena uchi ni ngono enda na yado me vi bara ramata ke na ngono mbutu ke burbur enda sa chiko kinango o kwai mundo ngai ka ko ni mode me bata ki ratani me nda baka taonga ka ya lo matu enda siang ni ngone ni mbongi enda ngone ni singa Tuna rida, ni borong may dapat nito siya na mataka ni kuwa. Doon ay tuktuk bimbi, sabi, waro takabikin, dan ayaw li profisay. Na tuktuk kay chisu ko pala yung na profisay. Sakalo nga, tuko kwa sa wilika, kay sarangota na boss ni profisay yung go, kapambuto na kasabolay kina ni sabolya ka na kinang. Ocho chininran pepa ni voltam. Ikeba kain doon na tamata sa kauta tayo na bossa may nibol ni profisay yung go, na kauta tayo ni nakalo na nonay boto-boto may nakaw ni bola, may na korsal sa ba, may nabika talaga sa bola ito na ibolang. Na blessing kaya na kasi. Kini mabalaya na yalo ni profisay, elewe na tigongo. Na ka, iko na tusan na ka, may naitugutukoy na profisay, na kauta may nambula. Siya na kauta may na rusa, may rare siyang nibiya kila, siya na berong. Kimbala ang going doon na naitabi lew, na responsibility lew. Sa chico weekend na luto ni kabito, kadi weekend na nakalo, kabak sulumi kenda ito na soli lebugo, sa iko na yali profisay, na tutu kay chisu, me tau kena na luto go, rongot, tau kena na luto go, na soli profisay go. Menda na buni bi bakararamatay, kaya nangunang buto-buto kay burbur, na ucho chiningono go. Balata na daw. Na yali profisay, chico kina, elewe chico ni kato, ni yali profisay, sa iko na tutu kay chisu, na blessing kena kasi. Nambula ke naman. Ilang ko ito na kaubakan din nata. Na vida na nguna sa wati mo na una no kubuno ke ni bivoluta ki sa sindutara na doctrine. Sa no kubuno to ni bivoluta ki na tanial ke na batekela.
ke umbita me topical se da sa kena content tu ngana tanial kena bataki indona ka urre daki sabi da bata nei tal bi matalo tera convert mai na lutun ke o sa baka jijina ta kai senga talir nan rombu lain tua nir sarngo da nan dina chuna boli batakila kila baka nuna into platform go to daka buli chungu mai kina na tal gasi virtu na every home mai tabu orto sa baka singa tamu dorong na lega angor to sana baptis baka matuwali sa te undola orto asya machung mai into platform go dorong kana na maru takati una rarama ni nechisu mai na yale le profesai wala kani baptis ke de daka chiku no chiku mai buno lewu daka tiko baptis mai na talta ko o rede chuki na nature ni kena baka tawuli na tutungo na blessing kena cursing ena bi baka lungata kena betun rubi ena mbasi ka mai ena buku ni kena na bibi ni kena buli na profesai satu weekend na boss sa baka din ta kena profesai baka ta kana dina ena buno butumbuto buru ko sa butumbuto mai na tutungo ni bata kila kena taniala na baka bi baka ramataki ena bi baka dondontai siang welang na koya siang ninda na yado me tools ni nonda baka dina ena ngono butumbutongo ena personal benefit na yado mekin na dhambi saranga mebi ko na kalo bola singa na mata ni singa ni yalo dondonu na share unikalo na share uniku ni saya do ya uiko sana buni be bata taki o sana be baka tabuli kana be baka dingui ena buku ni bimbi ni yalo ni profesai sai ko na tukutu ke chisu ena boli bata kila ke ko senga ni be rongoda se bulida na profesai ena nomu na mate dai bitu kana kautani na nomu voto bota mai na kaunimbu kini bambala na wochi ni be baka rochi ni loma langi ni be baka salta ni kalo to sa me bulida chiko ena loma ni bitu na bula sawo chi me mai ni ko e tukutu me mbaleta na venga rabi kena mbula ne chisu ena uchochi ni ngono redo ko na yali profesai ena dhambi mai kina lo mambi ko na kalkolo bola singa na shero ni kalo ena liutegi Never nga liutegi roto na Israeli nanduro ke nandurung bukawang. History will repeat itself. Ena ucho chiningono go. Na non relako ikenani liutegi nanduro ke nandurung bukawang. Non tanay lako ikenani baka loma langi. Ena liutegi kenda tale na shero ni kalo. Na bukawang ka bakalo ena liutegi ko. Ena numbenga rabini ko meado loma langi. Kenani baka loma langi. Na yali prophesy siya ko na bosa bakan din taki siya proven word of God. Siya nga tali ni jina nilipto kina na yalo na manu na ya nakakita era baka imbali takir sa bakan din taki ni na bosa ni kalo embiu chuko baka yalo bikyan da menda kila. Ireda na bosa ni yali prophesy ebe baka dingui ebe baka tabulidi ebe baka tatagi daki. Kabe marro may nangunan rendre emurion ko. To sana reda na boli batakila sa me besure chukino to na letul bakalo ano kay taratal matakile ni matak na ikuri ni besure choya kuir ke nga sa sule me biao ko tamangu erna lak me biao iyo ko na lak me biao erna siyang sar ni bichir tay kana madiu chingarua ko andu sa kita kana lomi tamangu sa tik me loma lang roda sa ikongo na tadingu ke na ngane ko ke na tina ke ko pinakata mo weka ichisu wekan na tui na turang lewu may loma lang ini kuha. Kuya nga sa dakawan na loma itamang sa ating may loma lang. Iya na loma ni kalo, na loma ni tamay chisu, na loma ni kalo wekian na ucho chiningonong go, chiko na bolibata kila. Sa ikuwa na yali profsay na itukutu ke chisu. O na wiliki na mo tadi chisu, ngane chisu, o leo ni matubali na chisu, kaya baka wabandi na takabakambota na yali ni profsay. Meutinia au sasulia bua sa nguma tua sarang metiko batikia wena no kuchiku baturanga meba ka sa nguma tua kasa tiko somo ena tiko baturanga nei tama kila vina kata meuka to ka ni mode to ka ni baka wele ka ni shiro nei to venga ravi metalabe dake baka shivi na vama masu ne chishu na ucho chiringono go
sa sulia chiko na kalo indona sul ni alo tambu kena lona lotu na kalo na yali profsai kena buno tagi bak matata na bulan ni chisu kena vengaravi ni chisu nimbera ni dava na burbura menta le tau kena na bula tamu sabaru tako chisu sanu kumaso na mataka ni signi kuwa na buku ni tuku to buli da badatiko ni na viso buti ka viva kalunga tagi na yalo tambu ni kalo turanga chisu ke mami dava na vavi binake na mataka ni kuwa na waleu na nomuni bambalabu taka na bula nomuni kadi ni loloma nomuni kadi ni visureti e vonga leuti ngavi kimani sarute na ando momuni ne boli bata kila sa singa ni rongo bakalilai sabakana pandung ni wai ando momuni sabakana tangi ni layone sabakana bandung ni kurukuru na pakakina na vonga ni ndabui na rongo ni ando momuni na bata kila sandusi maka na klo na nomuni musiti kimami kako ni sa sureti kimami tiko ni semberni dawa na lako Kongo na wale na nomuni vos chubi kimami kena vivoru ta kena nomuni vos na mataka ni kuwa masu na klo ni vakalo ngata ki rasia marau mai na Zoom platform vakakina beira na varong sa chiko na vola mata ena mataka ni kuwa virto na vasia ma chiko mai valangi masu talanga na klo ni na special tabi chiko ndo tombula ena buru-buru tombula kina na klo sa masu na nerto na yada merto undo time ni na dhambe tiga lo marto na kalkwal wal signa maten signi al dono na share o tambu sabsaba vakelo merto na buni viva rarama tai chiga na buno mbuto erto ndi tigo kina na vole mun mataka ni signi ko madha wo satu mate keto ngi maru keto tiga na linga muni matau to vale shove kemni na lang lang nando kai na ruko bichisu me no muni sakatima siang ni mundo amen Many. Na walebu na bukunrutunga na Antoni Vengaravi andre mazabu tendono bosini bago bina gabe kenta na sia maroti ko mai na matani ko ko bombo ta ke ndono bono minda bago bina kin da bago bina trati ko no lamana klu kin no be bago taki be bago ngete no ndombolo ram de tiko kin na songo ne matani ko musun total tingo ndo bin Antoni Vengaravi ni bago bina taki tiko na lubin ko ni sia maroti ko mai na matani ko be kem do mai ni sulandi dombolo binaka binawale puno mundo bito konti kumai na matakan ko rondo siya mati kumai ina be sai buru-buru taleso enta siya mati kumai na matakan ko ina be sai viti may toka may lambasa may na dolo ni nonta bonua kena bibu nundu indu ina siya mati kumai kina na matakan ko sakali puno pako binibina sa pakarita kitiko nonta sa anguta nonta binakata tiko menda rongo tatik na tapos ni kalo sa nito masutiko ni napakalunga taratiko na numini Vengaravi na turangan nundu ni bonua isandu imbiti kenda tiukina ina itu tinungon Recording stopped. Pag binibina ka takaltiw nga na tamata ni kalu talepan kimay pag binibina ka baliw ina matakan ko kila ni ndo na madaw sosobi kuno lo ni madaw saut yan ni raw mo pakita bitali na matakan ko sakali ni may pag binibina san ni may mastiko nonta mastiko ni bakalunga taratiko na itabi ina batabatin Vengaravi kinandu ni bono bagay tabi tiukina pag wasibi ana lo ni matabuar niti ko kinalubin ni kalutam sa kaya na matakan ko may gusto to tiko ni Vengaravi wakati tiko na po sini baka binibinaka kasi nung ilagabi na po sini visureti enda sa sureti tali tiko na po ni program tali na ikabi nanonda itubutubo tali na ikabi kina matakalali ni matak sa ano itagitiko ni inda na waseti ko ni naling da visureti tali tiko ngayon ni bir na kanda neratala nga ni rabagay bota-bota na kalungat anda sa bakilati ko na matakan ni kuha tiko na lubin ni kalung may dabuti ko na po sini baka binibinaka kenta keta sara na matakan ni kuha siya ni malabo sa bakay na kende